Беслӕны теракты амӕттӕгты кадӕн ма Уӕрӕсейы авд регионы сараздзысты равдыстытӕ. Уый сӕрмагонд проекты фӕлгӕты «Помнить, чтобы жить», зӕгъгӕ, равдыстытӕ бацӕттӕ кӕндзысты президенты гранты фӕрӕзтӕй. Равдисдзысты дзы 2004 азы фыццӕгӕм ӕртыккӕгӕм сентябрмӕ Беслӕны скъолайы тугкалӕн цауты ӕвдисӕг къамтӕ. Сӕдӕйӕ фылдӕр равдыстытӕ сараздзысты Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ республикӕйы районты. Стӕй ма Кӕсӕг-Балхъары, Дагестаны, Хъӕрӕсе-Черкесийы, Волгоград, Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербурджы. Проекты фӕлгӕты ма фӕнд кӕнынц уыцы ӕвирхъау цауты тыххӕй ноджы бӕлвырд информаци ссарын. Документтӕ стӕй апарахат кӕндзысты Матери Беслана комитеты официалон сайты. Пъланмӕ гӕсгӕ сараздзысты тымбыл стъӕлттӕ ӕмӕ лекцитӕ. Проект райста грант дыууӕ милуаны ӕмӕ 800 000 сомӕн. Йӕ разамонӕг у комитеты ӕмсӕрдар Гӕдиаты Анетӕ. Выставкӕйы размӕ лекци уыдзӕни уыцы хабӕртты тыххӕй, адӕмӕн та ног фехъусын кӕндзыстӕм, стӕй диалог уыдзӕни уыцы хабӕртты тыххӕй. Уымӕй фӕстӕмӕ уыдзӕни мӕнӕ уыцы зын хъуыддаг чи фӕмарди спецназӕй, уыдоны тыххӕй дӕр уыдзӕни иу ӕмбырд. Ӕмӕ сын сӕ хӕстӕджытӕм бадзурдзыстӕм, бузныг сын зӕгъдзыстӕм. Ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕг ӕрбацыди мӕ нӕ бон адӕмӕн бузныг зӕгъын куыд уа, ахӕм рӕстӕг. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хабар хъуамӕ мачи ферох кӕна. Ирыстоны фӕстаг заманты бирӕ зын хабӕрттӕ уыди ӕмӕ канд мах хабар нӕ, фӕлӕ иннӕ хабӕрттыл дӕр куыд хъуыды кӕнӕм ӕмӕ сыл куыд дзурӕм.